Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит, иахьа абас лабҿаба ҳаицәажәартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьаԥышәҵаз азы. Нас аҳәынҭқарра ахада данымҩахыҵ, аҳәынҭқарратә ҵакы змоу азҵаарақәагьы ҳрылацәажәар ҳҭахуп раԥхьаӡа иргыланы. Сара хаҭала схы здыруа сыҟоуижьҭеи дысгәалашәаӡом, ҳҳәынҭқарра анапхгараҿы днеины шәара шәеиԥш ицқьаны аԥсшәа зҳәо уаҩы. Уи, нас, шәара шьала-дала ишәылазар акәхап, Мрагыларатәи Аԥсны дыззымдыруа, иахьа уажәраанӡагь дызгәаламшәакәа аӡәгьы дааӡам, шәара шәабду. Уи ииҳәаз ажәақәа инеиҭаҳәа-ааиҭаҳәо иахьа уажәраанӡагьы иааргоит ауаа. Сара хаҭала шәара шәзы сыбжьы сымҭиӡеит. Уимоу, даҽакала шәгәы иаанамган, сара сашьа игәра ганы аҩынтәраан сыбжьы сызимҭаӡеит, сара сҳаџьымуп. Аха даараӡа сақәгәыӷуан, шәара аҳәынҭқарра анапхгарахь шәаннеи, ҳара ҳаԥсшәазы жәҩангәашәԥхьара аатып ҳәа. Абарҭ ашықәсқәа ирылагӡаны, сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, шәара раԥхьаӡатәи шәпресс-конференциа анымҩаԥыжәгоз, Аҷандаратәи аҷкәын Адгәыр Гәымба ԥсышәала иара аӡәзаҵәык иоуп зҵаара шәысҭаз, ҳҳәынҭқарратә бызшәа иаԥсыхәои ҳәа, азакәан арӷәӷәаразы ишәылшәыршои ҳәа. Убысҟан иҟашәҵаз аҭак бзиаӡаны исгәалашәоит. Угәы иалымсын, аха ари азҵаара аҟынӡа снапқәа мнаӡаӡац ҳәа иашәҳәеит. Иҵит абар шьҭа хышықәса ҵырц егьагӡам. Шәара аҳәынҭқарра ахада иаҳасаб ала шәнапы ахьымнаӡац дгьыли, жәҩани, фымцеи акгьы нымхаӡам. Сшәазҵаарц сҭахуп, ишәԥырхагои шәара хаҭала аԥсшәа аҷҷаҳәа изҳәо уаҩы, аԥсуаа еилартәаны аизарақәа анымҩаԥыжәго аԥсышәала рымҩаԥгара? Сара ари сҳәоит аныкла ҳасабалагьы, избанзар ҳхәыҷқәа ҳнапала аԥсшәа рҿаҳхуеит. Шәара шәоуп иахьа ҿырԥштәыс аҳәынҭқарра ахадараҿы ҳазхәаԥшуа. Ишәывагылоу ауаҩы аҷҷаҳәа аԥсшәа зҳәо нашәываргыланы шәҩыџьегь ҳшәықәгәыӷуеит. Ҳара ҳхәыҷқәа аԥсшәа авторитет амамкәа, ишәҵароуп, ишәҳәароуп ҳәа амца ижьаны иаҳзааӡаӡом. Сара хаҭала хәба-фба школ драҩганы схәыҷы аԥсуа школ ахь дызгоит аԥсшәа иҿысымхырц азыҳәан. Шәнапы анбанаӡо, Аслан Гьаргь-иԥа, аԥсшәа аҟынӡа? Иҭабуп даараӡа ари азҵаара ахьаҟабҵаз. Сара иахьынӡаздыруа, иахьынӡасгәалашәо, еизарак мҩаԥысымгаӡац ԥсышәала саламгакәа. Итәоу срызҵаауеит, ԥсышәала ҳцәажәома ҳәа. Иԥхьан абра ацәажәара ҳаналагаз, ҳанеизаз абра аӡӷабцәа итәоу, ус рҳәеит, аурыс бызшәа ахьшәиас иаҳҳәо, ишәҳәо ҳзеилкааӡом ҳәа, игәашәҭазар, ишәаҳазар ианырҳәаз. Абра аӡӷабцәа итәоу убас рҳәеит. Нас, сара усоуп сышхәыцуа, атәылауаҩы азакәан аԥхьа зегьы еиԥшуп, даԥсыуама, даԥсыуамым, ҽа милаҭкума Аԥсны иқәынхо атәылауаҩы. Урҭгьы срызхәыцлароуп, убри аҟынтә зны-зынла аурыс бызшәа ахьсмеиз сара ада ԥсыхәа амаӡам. Зегьы исҳәо еилыркаарц азыҳәан усоуп ишыҟоу иахьа ҳҭагылазаашьа. Уи згәы иахәо дыҟоуп, згәы иамыхәо дыҟоуп, аха нас, ҳааӡара шыҟоу ауаҩ пату иқәҵан ҳанизнеиуа, убыс анаҭаху ыҟоуп ҳәоуп са ишеилыскаауа. Аԥсуа бызшәа ацхыраара иамаз ҳаазқәылаз аамҭа иацҳамҵазар, егьақәҳмырхаӡеит. Аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа шыуадаҩу еиԥшоуп егьырҭ апроблемақәагь шыуадаҩу. Ҳара иаҳаӡбаз апроблемақәа ҳазиааиз глобально макьана егьыҟаӡам. Абра Гәылрыԥшь араион аҿы бжьымҩак ҟаҳҵазар, 22 мҩа нхеит иҟаҳамҵаз. Аха апроцесс ҳаҿыми? Ҩ-школк ҳаргылазар, 28 школ ргылатәуп. 10-ҩык рыхәшәтәра ҳахьӡазар, 30-ҩык ықәгылоуп аочеред ианаҳахәшәтәу ҳәа. Абри апроцесс иахьа инымҿасӡеит, нас иара аԥсуа бызшәа иаҿу иҭызҵаауа аспециалистцәагьы ҵыԥх аконференциа ыҟан ауниверситет аҿы. Урҭгьы аимак-аиҿак рыман, ишԥаҟаҳҵари убыс ҳбызшәа иҵегьы иӷәӷәахарц, иаҭахуи аԥсахра? Иаҳҳәап, са иахьынӡаздыруа, иҟоуп аҳәынҭқаррақәа рҿы рбызшәа убыс иазнеит наукала, убыс атехнологиақәа ыҟоуп, ирмарианы иддырҵо. Абыржә ааигәа Миқаа, ихьӡ схашҭит, Баграт Шьынқәба имоҭа. Леван Миқаиеи сареи ҳаиқәшәон, ара дыҟоу дыҟаму сыздырам, абри дыҟоума? Дабаҟоу? Ара џьа даан. Убырҭ иара дыҩхагыланы ҿыц атехнологиақәа рхәыцит, атехнологиақәа егьырҭ аҳәынҭқарра аҟынтә иааргеит, аԥсуа бызшәахьы ииаргеит, ашәҟәы бзиақәа ҟарҵеит. Абри иареи сареи хымшьыбжьа раԥхьа ҳтәаны ҳцәажәон. Ацхыраара ҳҭахуп, иҳәеит. Сара ашәҟәқәа сиҭеит, саԥхьеит, даара сгәы иахәеит. Изықәнагаз аиҳабыра аҟны рнапы ианысҵеит, ҳаԥхьаҟа убри ахаҵгылара ҳгәы иҭоуп. Иара Леван дыҟазҭгьы исҳәо шиашоу абраҵәҟьа ишьақәирӷәӷәон ҳәа убыс агәаанагара сымоуп. Ҳазхьымӡаз рацәоуп ҳәара аҭахума, аха ари апроблема ҳаҿуп, уи есышықәса Аԥсны аҳәынҭқарра ыҟанаҵы абызшәа есымша иацхраалатәуп, уи иахьа мацара акәӡам. Уи апроцесс иацхраалатәуп, сазыразуп, ҳазхьымӡаз проблема рацәаны иҟоуп, аха хәыҷы-хәыҷла аус адулара ҳаҿуп. Бадра, уаргьы жәак ҳәа абри аганахьала. Иаша, Саида уажәааигәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысыз аилатәара шәалахәын ҳәа ауп ишыздыруа. Агхасозар, убра рхы аладырхәит аԥсуа бызшәа аҭҵаарадырра, иахьа уажәраанӡа џьабаа зызбахьоу ауаа, Академиа наук алахәылацәа, Аԥсуа институт алахәылацәа. Ҳаԥхьа иқәгылоу азҵаара ҳазегьы ҳгәы иалоуп, аха агьи ишаҳбалац еиԥш, аҳәоу еиқәымшәара ари аус аҿгьы ихаҳԥырхагоу ыҟоуп, Саида ибзиаӡаны ижәдыруан. Еиуеиԥшым агәыԥқәа рыла ҳаҽшаны, ҳара имҩаԥаҳго апрограммақәа урҭ иаҳа еиӷьуп, урҭ иаҳа аҳәынҭқарра иахәоит, иашьашәалоуп ҳәа џьоукы азнеиуан. Уажәы ԥсышәала ҳанцәажәо, аҩыза алшара ҳамоуп, даҽа џьоукы иԥҳаргоит, арҭ иҟарҵо ҽеим, ҳара аҳәынҭқарра аганахьала арахьгьы ахаҵгылара аҭахуп, иахьа аҳәынҭқарра иазоурышьҭуа абри аԥара, абри азҵаара аԥаразы. Еиуеиԥшым агәыԥқәа рҟны абас ишаны ирылаз, аха алҵшәа иуӡом, иаҳбоит алҵшәа зимоу, убри инамаданы, убри ҳаилатәараҿы ҳазегьы гәаанагарак ҳазцәырҵит. Ҳарҭ иҟаҳҵо, инаҳгӡо аус, азанааҭдырҩцәа роума, абызшәа аныҟәгаҩцәа, аҭҵаарадырра аусқәа назыгӡо роума, инаҳгӡо аус ҳнапқәа еилаԥсаны иакны иҟазароуп, убысҟангьы ауп алҵшәа аныҟоу. Иҟоуп амҩақәа аԥсуа бызшәа арҿиаразы, еиуеиԥшым амҩақәа, атехнологиатә хархәагақәа, абыржәы Аслан Гьаргь-иԥа зыӡбахә иҳәаз атехнологиақәа, иҟоуп иара анаукала иҭҵаау, анаукала иҭҵаам абызшәа аԥеиԥшгьы иуӡом, уи бзиаӡангьы шәара ижәдыруа шәнапы алакуп. Убри азыҳәан еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа аиҿкаара ҳаҿуп, сгәы иаанагоит, абри ашықәс анҵәамҭа ҟалаанӡа ишәаҳаратәы иҟоуп ажәабжь, ас еиԥш ахеилак Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапаҵаҟа ишеиҿкаау, ҳазегьы абызшәа аус иаҿу ҳнапқәа ааилаԥсаны, ҳаицхырааны ҳбызшәа аҭыгара азҵаара напы шаҳаркуа. Ҽа ҿырԥшыкгьы аазгар сҭахуп. Шәышықәса инареиҳаны аԥхьа ауриацәа рҳәынҭқарра анеиҿыркаауаз, рбызшәа, иахьа ирымоу аҳәынҭқарра бызшәа здыруаз 2%-к ракәын иҟаз. Аха ишақәнагаз иазнеит, абри иахаҵгылеит, зегьы аҳәара иалагеит. Идырмариоит абызшәа, атехнологиақәа рхы иадырхәеит. Уи ҳахәаԥшыроуп, егьырҭ аҳәынҭқарраҿы азҵаарақәа абри азы апроблемақәа шыӡбаз. Ари са усызҵаауазар, аимак-аиҿакгьы ыҟоуп, аҵарауаа, апрофессорцәа ргәаанагарақәа ахьеиқәымшәогьы ыҟоуп. Иаҳа еиӷьу амҩа иқәлатәуп, убри ауп хәыҷык иҵегь иаҳԥырхагоу. Убри амҩа зегьы еиҿҵакны макьана иалҳамхӡац, аҵарадырра аспециалистцәа ирҳәо ажәа акны иҳамаӡам макьана. Аха абри Миқаел Иван ииҳәаз даара сгәы иахәеит, уи ҳахәаԥшуеит, уи ҩба-хԥа школ раҟан иԥыршәахьеит, алҵшәа бзиа рнаҭахьеит, убыс ҳахәаԥшны ԥхьаҟа ҳцап ҳәа сгәы иаанагоит. Ижәдыруама, ачынуаа рыҩныҵҟа Шәара аҳәынҭқарра анапхгара шәнеижьҭеи, ачынуаа рыҩныҵҟа шаҟаҩы аԥсшәа рдыруеи, шаҟаҩы рзымдыруеи? Процентла иахьынӡеиԥшым. Насгьы абри иззымдыруа ҳҳәынҭқарра анапхгара рыхьӡала гәҽанызаарак рышәҭома, мамзаргьы ари азҵаара аӡбара зынӡаскгьы ихәҭаны ишәымԥхьаӡоу, иаҳдыруеит акадрқәа шмаҷу иара еиуеиԥшым азанааҭқәа рҿы. Аха абарҭ усура иҳамгар ада ԥсыхәа ыҟам ҳәоума азҵаара шырԥыло, аԥсшәа ззымдыруа уаҩы? Бара ибымдыруеи, ибзиаӡаны ҳпарламент аҟынгьы иҟоуп иалаҳхқәаз, уаанӡагьы иалаҳхқәоз абызшәа ззымдыруа, иҟоуп анагӡара мчқәа рҿгьы, ҳәара аҭахума, аиашазы убри азы астатистика сымаӡам, иԥхьаӡаны шаҟаҩы ирдыруа, шаҟаҩы ирзымдыруа. Иҭабуп иахьсабҳәаз, иахьа инаркны сазҿлымҳазаауеит, уи ҳаԥхьаӡоит, ҳахәаԥшуеит. Убыс ауп ишыҟоу аҭагылазаашьа. Уи азы астатистика сымаӡам.